ihatag mo sa ila. Yung tanan Lord, amo ginaampo, kag ginapasalamatan paagi sa iyong grasya. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Chile. God bless you, sis. Salamat sa grasya sa Ginoo. Salamat sa manawig ka kapoy. Madamo ang grasya. Lolo, Usual, lighter, start the candle. lighter. Blow some cake. For more years of existence, Lord, please bless. Bless man si Cherry, Ginoo. Oh, lighter eh. Ito na. Blessing ini sa Ginoo. Okay na. Wish anay ang aton nga birthday celebrant. Okay, so 3, 2, 1.